Dudalen 117, penod 13, yn y pen draw, lle mae'r hofrennydd sydd yn gludo Owain o un gwch i'r llall yn ystod rhyfel y Falklands yn crasio, ac Owain yn boddi. Oedd hi'n diwrnod trosglwyddo, symud milwyr o'r Hyrmys i'r cychod cyrchu ar gyfer y prif ymosodiad ar y Falklands. Penilia'r milwyr yn griwiau ar y dec yn barod i fynd i'w hofrenyddion ac yno, efo'i dîm roedd Owain. Wrth edrych ar y cefnau crwm gwrddion o'i gwmpas, fe atgoffwyd o'r twmpathau hes gan migwyn a dyfai ar dir gwlyb blaen cwm, ond dyma'r gwch rhyfel oedd o. Y wyneb y dec dyr yn rhincian fel groman yn erbyn i ben glin, o'i i'r gwynt a ddeuo'r môr a symudiad y cwch yn chwipio drosto, a metal y reiffl a ddaliau garn i'r llawr o'i flaen yn signo'r gres o'i law. Roedd symud i'r intrepid yn rhan o'r drefn, fel symud defaid a fferm. Roedd heddiw, oherwydd yr achlysur, heb fod yn hollol felly chwaith, roedd pryder am fethu a gwneud i'r rhan yn drwch ymlith y morwyr a'r Marines, ac wedi ddwysau gan densiwn yr holl ddisgwyl. I Owain a'i dîm oedd wedi bod yn Ne Georgia, ac wythnos yn ôl wedi dinistrio o'r enau Pebble Island. Roedd y ffrwst ychydig yn gomig. Simsanodd yr hyfrennydd uwch Benedec, ac yn ara bach, yn beiriant i gyd fe ddath i lawr. Cyffyrddodd y teas unwaith eto, ac yna fel sment yn llithro ar aw, roedd ar y dec. Rhedodd Owain a'i dîm at amplygu dan bwysau pacau gynnau a tharo a thwrw'r gwynt o'r llafnau a dringo'i mewn. Roedd dirgrynu'r rhan parhaus o fywyd milwr ar y môr, ond lle roedd dirgrynu'r Hyrmys yn fyrmyr pell allai fod yn gysur ar adegau, roedd y dirgrynu mewn hofrennydd o fath ysgwyd oedd dyn yn teimlo fod brin dan reolaeth. Doedd Owain erioed wedi ymgyfarwyddo'n llwyr ag o. Ceodd Owain y drws a disgwyl i'r hofrennydd godi. Rhan weitha'r codi oedd y llathen gyntaf wrth i'r peilat addasu osgor hofrennydd. Oedd na bob amser yw wegian ansicr wrth symud o gederni donol y dec i gydbwysedd yn yr awyr, ac achosau frathiad y môl Owain bob tro. Dim ond pan fyddai'r hofrennydd yn glir o'r dec, y peilot wedi agor ongl y llafnau a'r peiriannau'n tynnu'n gry gyfeiriad pendant, y byddai Owain yn gweld adfer rhywfaint ar ei hyder, a'i ymysgaroedd yn dofi. Trodd yr hofrennydd oddi wrth y Hyrmys, a gwyliodd Owain ei onglau a'i wastededdau llwydion yn pellau ac yn mynd o'r golwg y tu ôl iddyn nhw. Setlodd i dreulio gweddill y siwrne yn hywelwch i feddyliau ei hun. Bang! Pan mae rhywbeth anisgwyl yn digwydd, mae'n cymryd eiliad neu ddwy i feddwl dyn ddod oddi ar y trywydd oedd yn i'r agweld, ac i ddeall yr hyn sy'n digwydd. Erbyn i feddylio Owain a'r milwyr eraill wneud hynny, roedd yr hofrennydd ar lwybr pen coelbren i'r môr. Roedd y distawrwydd ar ôl dwndwr yr injan yn anearol, doedd dim i'w glywed, ond rhythr yr awyr heibio'i gorff yr hofrennydd ar hwle, ymhell i ffwrdd, llais y peilot yn galw, Mayday, Mayday. Gawelodd y dynion yn dyn yn ymylon i seddi, ei hwynebau mor llwyd ac yr oedd imi gyrnen wyn, cwympau'r hofrennydd wisg ei drwyn yn serthach ac yn serthach nes i fod yn plymio'n syth i lawr. Stynodd Owain at handlen y drws a'i thynnu, chwipiwyd y panel metal ar agor a thrawyd tu mewn y capan a'r dynion gan hyrddiad llif y gwynt. Ciciodd Owain a sachau bergen a'r arfedd wedi disgyn ar ben ei gilydd i flaen y capan allan drwy drws a neidio ar ei hole. Dilynodd y lleill ar ei ôl. Trawodd y dŵr a'i draed yn gyntaf, a bibroni frawr trawiad ar oerni wagis gyfaint. Aeth o dan y wyneb, a chafodd ei hyrddio gan don trawiad yr hofrennydd ar wyneb y môr, clywodd freichiau trwm yr rotor yn byrlymu heibio iddo ar ei lawr. Gollyngodd wynt o'i geg ychydig ar y tro, a dechrau tynnu gyda'i freichiau am y goleuni uwch i ben, roedd yr oerni'n iasol. Ond roedd rhywbeth yn ei rwystro, yn ei dynnu lawr. Roedd harnes rhywbeth gwmpeiriant yn ôl i bwysau wedi clymu hyn o gwmpas i ffer. Ciciodd ei goesau geisio i ysgwyd i ffwr, ond oedd y harnes a phwysa'r gôn yn gwrthodd i ollwng. Plygodd i'w ryddhau a'i ddwylo. Brwydrodd ei fysydd ac ymylon tyn y strap a llithro yn y glwbaniaeth ferllyd dros y neilon slic digildio. Lle roedd ei gyllell o? Gwyngodd yn ôl amlaen fel pysgodyn ar fachyn gan amestyn ar ei fyny ac yna nôl i lawr at ei ffer. Gwthio'r boen yn ei ben fel gwaedd yn erbyn asgwn ei benglog ac roedd ei ysgyfaint yn gafel dwrn huan tyn
a thi frwydro'n fwy ac yn fwy gwyllt, a'r ofn yn ei fynwes yn anoddach i'w reoli, a'r dŵr a lapio ei gwmpas yn oerach ac yn ddiach.